Oke, halo. Jadi di sini kita akan coba setup folder untuk data kepada sistem big data yang baru. So sebelum itu kita tengok apa yang berlaku pada sistem PDPA. Okey, di mana masalah utama yang kita hadapi hari itu ialah kita perlukan satu sistem di mana kita boleh dapatkan input daripada sekolah secara berterusan. Okay, yang ini hari itu ialah data guru lah, berapa guru, siapa yang perlu PDPA dan sebagainya. Dan cara yang lama tahun lalu bila kita memungut data secara manual melalui PPD adalah tidak efisien lah. Okay, so kita telah mencari satu cara di mana sekolah boleh edit data, bukan saja hantar data, kalau hantar data Google Form saja boleh kan. Okay, tapi edit data sebab katakanlah setiap kali dia mau isi balik nama guru. Okay, so apa yang kita buat hari itu ialah buat satu folder di dalam Google Drive guru sekolah. So hari itu kita hanya pisahkan kepada daerah. So setiap daerah ada satu file Excel untuk setiap sekolah. So yang ini sebab dia di Google Drive dia boleh dibuka di Google Sheet sebagai Excel. Okay, so contoh di sini so bolehlah sekolah update di sini maklumat guru dan juga bilangan guru untuk setiap hari. Dan sebab semua ini adalah dalam Google Drive, so setiap kali sekolah edit yang ini, so menggunakan Google Drive Sync, okay, so dia akan update ke dalam laptop ini. So uh, semua data guru dalam folder ini akan diupdate setiap kali Power BI refresh. So dia akan ambil uh, maklumat yang terbaru. Okay. Namun timbul beberapa masalah. Salah satunya ialah sebenarnya tidak sesuai lah semua file diletak dalam satu folder satu daerah kan. Okay, satu mungkin boleh kita share satu-satu kepada sekolah, tetapi apa akan terjadi kalau ada file lain, maklumat lain kita kena share lagi. Kalau kita share satu folder kepada semua, mungkin akan teredit dan sebagai sekolah yang lain. Okay, so yang kedua pula ialah sebab di sini adalah Excel dibuka dalam Google Sheet. Okay, so banyak perkara yang function yang dihilang, termasuk kita tidak boleh log. Okay, semua benda ini menjadikan kadang-kala ada sekolah teredit ini, jadi sistem akan tidak dapat import lah, dia akan terus hang itu. Okay, kemudian kadang-kala sebab terbiasa kan biasanya sekolah guru apa dia akan pergi save dan dia akan pergi save as Google Sheet lah. Sedangkan itu tidak perlu sebab di Excel. Okay, juga berlaku ialah apabila file ini di-download oleh sekolah, lepas tu di-upload balik, itu juga akan menimbulkan konflik. Okay, so itu antara masalahnya. Jadi kita cuba selesaikan dengan menggunakan tools Microsoft lah yang kita boleh akses melalui akaun ID Delima yang juga ada sebenarnya ada akaun Office 365 lah. Okay, so dengan harapan sebab dengan menggunakan Microsoft kita boleh menggunakan Excel online, jadi dia akan mengurangkan masalah yang tadi. Okay, dia tidak compatible dengan Excel dan juga kita boleh gunakan lebih banyak function dalam Excel lah seperti kita boleh log benda yang sepatutnya dan mungkin kita juga boleh guna table supaya lebih senang import ke dalam Power BI nanti. Sudah tentu kita juga perlu fikirkan macam mana untuk menghasilkan folder mengikut sekolah lah. Hari itu yang di sini adalah sedikit kerja manual, tapi kalau boleh kita cuba automate semuanya dengan menggunakan satu tools lagi lah, kita akan tengok nanti. So pertama sekali dari pengalaman bila kita cuba sign in yang ini dengan yang ID terlima ini, kadang-kala dia akan jadi masalah dan selalu terlog out. Kalau itu terjadi, pastikan di browser ini yang paling bagus ialah satu saja ID terlima dan satu ID Microsoft. Okay, kalau tidak, pengalaman saya lah, saya tidak pasti dia setup ke apa. Okay, so selepas sign in sudah Google, di sini kena sign in balik. Okay, so dia akan sign in menggunakan Delima sebagai akaun Microsoft lah. Saya rasa yang biasa sudah guna Teams memang begini kan. Okay, so kita tengok di sini ada beberapa tools yang tidak ada. Walaupun ID ini kita tidak boleh download Office offline lah ataupun Office 365 yang penuh. Tapi ada yang Excel online semua ini boleh kita guna. Okay, so pertama mungkin kita set up dulu OneDrive.
Okey, so di laptop saya di sini kebetulan sudah ada OneDrive yang personal lah, yang ini yang free kan yang 5 GB. So di sini, OneDrive di sini, adalah OneDrive untuk bisnes. So sebenarnya ada 1 TB di sini. So kalau untuk nak link ke desktop di sini, boleh di sini setting, kita add account ataupun kita tekan di sini pun boleh sync. So dia akan sync dengan OneDrive yang di laptop kita. So di sini kita akan nampak ada 2, kenapa berbeza sebab ini personal, ini bisnes lah. So selepas ini, dia akan set up dari komputer. Okey. So tak perlu backup. Next next next, open OneDrive. Okey, so di sini kita ada OneDrive di sini, di desktop, di sini ialah online. So kelebihannya rasanya kalau kita cuba letakkan file Excel, so sepatutnya okey, kita letak di sini, contohnya lah bila kita share. Sending saya rasa untuk sekarang kita guna yang tanpa akses dulu. Okey, copy link. Okey, so bila orang lain buka, okey, dia akan buka dalam Excel online lah. Saya tentulah perlu login dengan, ID delima lah. So bila dia Excel, so bagus sikit lah. Saya rasa yang log itu semua akan berfungsi lah. Okey, so itu satu. Okey, tetapi, sekarang file itu masih di dalam satu OneDrive yang walaupun bukan personal tapi terikat kepada satu akaun kan, akaun delima yang tadi itu yang saya punya. Okey, so untuk betul-betul kita mau buat satu collaborative, kita perlukan satu yang lebih lebih boleh di-share kepada semua. Sudah tentu kita boleh share yang seperti dalam, Google Drive, tetapi sebab semua folder itu, semua data ini akan dijadikan source kepada Power BI. Okey, so bila kita share, dia tidak boleh terus tarik, terpaksalah download semula dan sebagainya yang tidak dapat sync kan. Okey, so untuk itu kita akan gunakan satu lagi yang dipanggil, SharePoint. Di mana, banyak fungsinya di sinilah. Saya rasa dia lebih kurang satu site untuk, betul-betul collaborate lah. Okey, sebenarnya boleh create satu site di sini. Okey, team site ke communication site. Hanya di sini, saya mendapati lebih senang kalau kita create melalui Teams dulu, iaitu kita create dari Teams dulu untuk mendapatkan satu team. Lepas itu, team itu akan dapat satu SharePoint dia sendiri. Okey, so di sini saya sudah set up satu tim di sini, Big Data JPM PPT Sabah, nanti saya akan tambahkan semua. Okey, dan di sini dia sudah ada satu site SharePoint-nya lah. Okey, so banyak fungsinya tapi sekarang kita explore dulu dia punya storage lah, maksudnya lebih kurang, eee, dia ada dia punya OneDrive sendirilah. Okey, dan sebenarnya lagi banyak benda yang kita boleh buat, di mana saya sudah buat satu, document library, saya sudah nama dia sebagai Big Data. So, di document library ini, okey, kita boleh wujudkan folder dan letakkan file lah, seperti juga macam OneDrive tadilah. Okey, hanya kelebihan di sini sekarang, folder ini ataupun library ini adalah kepunyaan tim ini. Okey, kepunyaan SharePoint ini. Okey, so, contohnya kalau saya mau sync ini kepada OneDrive saya, sekali lagi saya sync di sini. Okey, boleh juga buat satu yang ini kan shortcut, tapi bagus untuk team member nanti kita terus sync lah. Okey, so we allow. Oh, bolehlah, okey, open. Okey, kita akan dapati di sini dia bukan satu lagi OneDrive tapi sebaliknya kalau kita tengok di sini, dia ada 2 folder. Yang ini tadi adalah OneDrive personal untuk akaun ini. Yang ini yang sekarang ialah, eee, kepada SharePoint ini. Namanya MOEDL sebab itu memang organisasinya ya. Okey, so di sini, okey, so kita akan nampak untuk organisasi MOEDL, kita di bawah SharePoint Big Data JPN
Sabah dan library-nya Big Data lah. Okey, so sekarang kita akan gunakan folder ini sebagai tempat untuk kita simpan semua data lah. Okey, dan bila kita connect dari Power BI, sebenarnya kita boleh connect terus kepada yang di online di sini. Okey, jadi bermaksud, nanti kalau PBX-nya terus connect kepada source yang di online ini, maksudnya kita boleh publish dan kita boleh refresh di service tanpa perlu kita refresh di local lepas tu kita republish setiap kali. Okey, tapi itu perlu testing dan juga saya rasa pada awalnya untuk develop masih lagilah sekurang-kurangnya kita ada folder ini dan kita boleh buat seperti biasalah. Dan setiap team member saya rasa bila sudah di-sync ke dalam laptop, so hanya perlu tukar yang mungkin saya letak nanti satu parameter folder inilah kan. Okey, so selepas ni kita akan buat yang populate dengan folder sekolah tapi itu panjang sikit. So itu akan di video yang kedua. Tapi sebelum itu kita perlukan nama sekolah. So kita akan letak di dalam folder yang di sini. Hanya di sini perlu berhati-hati sebab bila kita sudah letak di situ dia akan cuba guna di web dia akan guna Excel online. Dan di desktop kalau kita buka dengan desktop app kadang-kala sebab kalau terutamanya bukan license 365 dia akan ada masalah seperti begini. So saya rasa kena biasakan semua hanya edit kalau file Excel di online lah supaya dia tidak clash nanti. So jadi file ini sudah berada di sini juga bermaksud setiap orang boleh updatekan kategori yang ada itu kan. So kalau siapa mau letak kategori yang lebih spesifik untuk daerah boleh buat di sini. Hanya di sini saya sudah letak nama sekolah dengan kod sekolah. Okay, so yang ini boleh lain kali kita boleh guna ini dalam Google Form dan sebagainya lah sebab baru juga saya perasan sebenarnya ada sekolah yang namanya sama. Okay, walaupun daerahnya berlainan. So kalau begini unik, hanya ada masalah bila ada sekolah yang ada slash dalam namanya sebab bila dijadikan file name dengan folder name dia jadi masalah. So saya rasa saya sudah tukar dengan di bawah ini. Okay, so maksudnya kita akan guna inilah folder name-nya dan ini adalah PPD-nya. So kita akan guna ini untuk menghasilkan satu folder tree lah. Okay, itu akan seterusnya.